na Mpuru tugitetaira majani, tutetaira majani. Kabiabe agwota akinya, ko support murimi o majani kaka oraga. Riria twathiuruka na ba Mpuru tutetaira murimi o kaua, Kabiabe ota akinya, ko mwaka, ka ko muraga. Now, ndikuuga kwina matatizo jamaingi mono. Indi nkwenda ukwira Mpuru is the answer. Mpuru is the answer. Barabara igutinda utetera na ndaraja ya Thiite, anga barabara ya gwita Murika, Mpuru is the answer. Na aria kwa borisi tugeretie gutonya miunda njeshi, tweta twateta no tutetete mwanka uri kwetu iburi, ndokibiritia. Indi Muthiania riri ogia na itugurane no ndi na antu babaingi batiania na aria bo support Munya na bo support no mwanka mbatethie ndwa. Kabeabe na aremi, but Mpuru is the answer. Irasi biria bitiaki bia cukuru, gutinda tata irasi bitiaki, irasi bitiaki, na muntu ejite engineer. Ka engineer akara munya gwaka kirasi ndere mwingoro maje. Kandi kenda Mpuru na gwoka arika na mwenye cukuru cietu ite na irasi, lakini twina wirigiro because Mpuru is the answer. King'ang'i giutuge kuku Meru, giatuge kuku Meru, twagwatana na Ayubu na Mpuru na Banjurio, twambiria kuthiuruka Meru yonthe, tukiuga inya wakwama. No, kinya ukauga ng'oi, kinya ukagitauria, kinya ukarera, kinya ukauga atia, kinya gikira itu, Mpuru is the answer. Nandi babu ndiburi kiuria kimwe tu. Do you want to stay with a question paper or you want to stay with the answer sheet? Answer sheet. Bia mwenda. Abo kareterwa Munya ngavana, bwenda. Abo kareterwa Mpuru mujumbe, bwenda. Akore gamba ringi. Bas. Nandi bwana Mpuru uni niko ndani. Ngagwaka, ngagutethia uria nkomba nau TV-ini na tumemene, na mimi nitasimama na wewe mpaka dakika ya ya mwisho. Ai, ndina bonge kinya nkathithia uguo, ndikara karete uria.